Goodemorjes. Frei mie hia vondoag wada met junt toop to sennen. Frei mie, wan wie kjennen ons en Gott sien Wuat nenloten wada un seenen, waut hee to ons to sajen haft. Väaje Mol, aus ekj hia de Jeläajenheit haud to räden, dan haud wie von Himmel un Hal un jerat sennen un veloaren gonen. Un soo aus et bie mie dan sometimes schaufen deit, dan daut, waut ekj von jerät hab un mie mea hab nenjeloten, daut bewäacht mie uk toom wieda aun daut denkjen. Daut es dan nich fuaz vejäten, waut eena sikj doa haft nenjeloten. Un soo, de Message vondoag woat wada somewhat von daut dan bloos wieda sennen. Ekj hab daut Thema een bät aundasch jenant. Daut es jerajcht derch dän Gloowen un jerajcht no onse Woakjen. Wie haben een Schoof Bibelvarschen, daut ons daut emma wada beteekjnen doonen, daut wie woaren ver Gott veauntwuatlich sennen fa aules, waut wie jedonen haben, ooda waut wie doonen, ooda wuamet wie faustjewartelt sent, ooda jebungen sent. Wie woaren ver Gott Räakjenschoft jäwen, ooda wie woaren ons veauntwuaten sellen fa daut. Un de väaje Message, waut ekj hia haud, daut wia en September de 3., dan haud ekj dolla en de Lien, daut doa een Himmel un Hal es, un daut wie een Wajch haben, daut wie nich derwen en de Hal nenkomen. Jesus es jekomen, haft dän Wajch reed jemoakt, un vondoag woa wie ons een bät dolla en de Lien nenloten, daut wie sent bloos derch dän Gloowen, derch daut, daut wie jleewen, sent wie jerajcht jeworden, un wie sent doano oba schuldich fa de Woakjen, waut wie jedonen haben. Un wan wie oba jleewen dan aun de Vejäwunk, dee Jesus jebrocht haft, dan sent wie jerajcht. Ea wie nengonen, woa wie ons oppnämen toom bäden. Voda em Himmel, du best de Aulmajchtja, dee Himmel, Ieed un Mäa un uk ons jemoakt haft. Du best dee, dee onse Hoaten kjant, dee onse Jedanken kjant. Du best dee, dee ons bewäajen well derch dienen Jeist. Un Voda, vondoag bäd ekj om, daut wie woaren een opnet Hoat haben, daut dien Wuat woat kjennen to ons perseenlich räden, un daut wie woaren kjennen ons doa nenloten, waut du ons kloa jesajcht hast en dien Wuat, un daut wie woaren kjennen daut aus een Spieejel hansaten un kjikjen no ons Läwen, aus daut uk met daut stemmen deit. Voda, säajen dise Tiet, daut wie hia toop sent, un schenkj daut, daut wie kjennen soo läwen, daut du die kaust freien, ons hia wajch to holen, un nich derch trurich kjikjen, daut wie wudden hia bliewen. Voda, wie befälen ons die aun en Jesus sienen Nomen. Amen. Saved by faith, judged by works. Daut sent enjelsche Wieed. Jerajcht derch dän Gloowen, jerecht no onse Woakjen. Soo, wan de Gloowen nich doa es, de Gloowen aun Jesus Christus nich doa es, dan wacht daut Jerecht fa ons aula. Oba wan wie em Gloowen aun Jesus Christus sent, dan es daut, wua wie bennen sent jewast, ooda waut wie orrajcht jedonen haben, dan es daut vejäft. Jesus sajcht opp eene Städ, daut wan wie aun am jleewen un de Vejäwunk haben aunjenomen, dan es onse Sinden soo wiet wajchjeschmäten, ooda em deepsten Mäa jeschmäten, wua kjeena han kaun. Daut es wajch. Un soo, met aul dee Jedanken toop, docht ekj soo, wia veleicht goot, wan wie ons een bät nenloten deeden, daut wie jerajcht sent derch dän Gloowen, oba wie woaren no onse Woakjen no jerecht woaren. Onen Jesus woat kjeena bestonen. Reema, daut 3. Kapitel, 28. Varsch, doa sajcht et, es dit: Wie stonen doaropp, daut een Mensch derch dän Gloowen jerajcht woat un nich derch Woakjen, dee daut Jesaz velangen deit. Doa stonen wie aula opp, wie sent ons doa aula kloa, daut wie jerat sent un daut wie jerajcht jeworden sent, haft nich doamet to doonen, waut wie aules jedonen haben, ooda daut Jesaz, waut Moses jäwen deed, daut sajcht ons doa, daut haft nich utjeräakjt, daut Jesaz, daut wia bloos een Wajchwiesa, woo wie sullen läwen, daut et kunn een Blessing sennen, oba derch daut kunn kjeena jerat woaren. Wäa daut deed, wia jerajcht, oba aula faulen kort, wie aula kunnen daut nich hoolen, waut daut Jesaz velangen deed, wäajens wie sent aula von Natua ut Sinda. Un soo, wie stonen nu aula doaropp, wie haben aula foaken jenuach von daut jehieet, daut Jesus dee es, dee ons jerajcht moakt, daut Jesus dee es, dee ons jerat haft. Un nu sto wie doaropp, daut kjeena derch daut Jesaz hoolen woat kjennen jerajcht woaren. Johanes 3, Varsch 36 sajcht et dit: Wäa aun dän Sän jleeft, haft daut eewje Läwen, un wäa dän Sän nich jehorchen deit, wäa nich doano horchen deit, waut Jesus lieren deit, waut Jesus jesajcht haft, woat daut Läwen nich seenen, oba blift unja Gott sien Oaja. Soo, dis Varsch haft ons daut sea kloa jesajcht, daut wie kjennen noch aun Jesus jleewen, ooda daut aula weeten, waut Jesus jedonen haft, oba wäa daut nich jehorchen deit, ooda en aundre Wieed, wäa daut nich soo deit, aus Jesus jesajcht haft, daut sajcht et hia, dee blift unja Gott sienen Oaja. Un wie weeten aula, wäa unja Gott sien Oaja blift, dee woat nich bie am en de Eewichkjeit sennen em Himmel. Reema 5, Varsch 1 un 2, daut sent sea bekaunde Varschen, dee läs wie soo dit: Wiels wie derch dän Gloowen jerajcht jeworden sent, ha wie Fräd, ennalich Fräd, derch onsen Harn Jesus Christus, derch dän ons de Wajch opjinkj no de Jnod, en dee wie stonen, un wie freien ons en de Hopninj, Gott siene Harlichkjeit to seenen. Wie sent jeloten äwa daut, wiels wie haben jeseenen, wäa Jesus es un waut hee fa ons jedonen haft. Galata 3, Varsch 22 sajcht, 3, Varsch 11 sajcht: Daut es kloa, daut derch daut Jesaz kjeen Mensch ver Gott jerajcht es, wiels wäa derch dän Gloowen jerajcht es, saul läwen. Nich derch daut Jesaz jerajcht, wäa derch dän Gloowen jerajcht es, saul läwen. Un dan en Varsch 22: De Schreft oba sajcht, daut de gaunze Menschheit von de Sind beharscht woat, daut et derch Gloowen kunn jejäft woaren, waut hee vesproaken wia, dee aun Jesus Christus jleewen wudden. Daut sajcht ons hia en dis Varsch, daut de gaunze Menschheit, dee woat von de Sind beharscht. Aul daut Goode, waut onse Elren ons vesocht haben to lieren, es een groota Säajen jewast fa ons aula. Oba daut es nich daut, waut ons raden deit vom eewjen Vedoawen. Daut es sea fein, waut dee ons jelieet haben. Oba onen daut wie selfst eene Entscheidunk trafen, wan wie daut ieescht vestonen kjennen, dan rat ons daut aul daut Goode, waut de Elren ons jelieet haben, daut rat ons nich. Oba daut es een groota Säajen, waut dee ons jelieet haben. Un soo, hia hab wie ons jeläst, daut de Menschheit, dee woat von de Sind beharscht. De Sind, dee well en ons harschen. Un kjeena von ons es fähich, ooda es emstaund, onen Jesus dit to läwen, wäajens wie von de sindelje Natua aunjestekjt sent, ooda de sindelje Natua en ons läwen deit. Kjeena von ons kaun onen Jesus Christus dit Läwen läwen. Daut es bloos dan mäajlich. Un wie woaren emma noch dan uk en, wan wie aul en Jesus sent, daut onse fleeschelje Natua noch soo välmol doa well mank krupen un nich daut doonen, waut de Jeist Gottes ons veaunleiden well. Un dan, wan wie wieda läsen, dan en de 23. Varsch sajcht et: Ea de Gloowen kjeem, haud daut Jesaz de Haunt äwa ons, bat ons de Gloowen sull väajestalt woaren. Nu jeit de Schriewa trigj, Paulus, dee foat een bät trigj un sajcht, waut daut Jesaz ons jelieet haft, daut sull ons en shape hoolen, daut wie nich bloos gaunz wilt läwen deeden, bat ons de Gloowen sull väajestalt woaren un daut wie wudden kjennen erkjanen, waut Gloowen es. Un daut de Gloowen dee es, dee ons frie moakt, un daut de Gloowen uk dee es, dee ons en Wajch, en onse sindelje Natua unja Kontroll hoolen deit, daut et nich mea doawäajen es, daut Jesaz es daut sajen deit, ooda daut somewhere de Noba, ooda de Wieet, ooda wäa emma haft jesajcht, soo un soo saul ekj läwen. Daut es nich mea daut Jesaz, waut mie doa hanstalen deit, daut es opp eemol de ennaliche Krauft en mie, waut en Jesus Christus nenkjemt. Daut es opp eemol dee Krauft, dee mie daut met Freiden moakt, wellen jerajcht to läwen. Dan es daut nich mea, wiels doa es wäa, wäa mie unja Kontroll hoolen deit, na mott ekj doonen, wiels daut Jesaz es daut sajen deit. Dan es daut opp eemol, ekj well soo staut läwen, because ekj hab Jesus en mie un dee stoakjt mie, dee jeft mie de Krauft, om daut ekj woa kjennen soo läwen, daut Gott met mie tofräd es. Ooda nich bloos daut hee met mie tofräd es, oba daut hee sikj fa mie freien deit, daut ekj sien Kjint sie. Daut sajcht ons sea kloa, wan wie en Johanes 1 Varsch 12, jleew ekj, es et. Wan wie am aunnämen un am läwen, dan woat hee, es hee ons Voda. Ekj kaun nich krakjt sajen, woo de Varsch doa jeit, oba dan es hee ons Voda. Wie haben mearere Städen, soo steit daut, wan wie soo läwen, aus Gott ons haft väajeschräwen, un aus Gott sien Wuat ons lieren deit, dan sent wie Gott siene Kjinja, Gott siene Dajchta, Gott siene Säns. Varsch 24 läs wie hia en Galata 3, daut sajcht, daut Jesaz wia doa, ons to belieren, bat Christus kjeem, daut wie derch dän Gloowen kunnen jerajchtfoadich woaren. Nu oba, daut de Gloowen jekomen es, sto wie nich mea unja een Oppsechta, dee ons belieren mott. Nu opp eemol es de Oppsechta en ons, un wie wellen dän läwen. Wie wellen daut soo läwen, because wie weeten, daut es waut, waut ons haft frie jemoakt. Wie aula weeten daut, wan wie ons veschuldicht haben, kaun sennen aun een aundren Mensch, ooda veleicht soogoa jäajen daut Jesaz, waut de Obrichkjeit von dee aunjesat haft. Bloos een Biespel. Wan wie weeten aula, daut de Speed Limit opp dän Wajch no, opp dän Highway 7 no Winnipeg, de Speed Limit es meist aulawäajen 100 Kilomeeta de Stund. Wan wie 100 Kilomeeta de Stund foaren un wie bejäajnen een Plitz, wie sent gaunz relaxed, wie sent gaunz sonder Sorj. Oba foa wie 120 un wie seenen, doa kjemt een Plitz, daut räacht ons fuaz bäta. Wie sent schuldich, doawäajen. Wan wie em Jeist Gottes läwen un wie weeten daut, wie läwen soo aus daut Wuat Gottes ons es väajeschräwen worden, waut emma wie bejäajnen doonen, ooda wie seenen daut ons Dach kjemt to Enj hia opp dise Ieed, wie sent gaunz relaxed wäajen daut. Wie weeten daut de Dach kjemt, daut wie nich mea woaren hia opp dise Ieed sennen. Un wan wie soo läwen, aus de Jeist Gottes ons Aunleidunk jäwen deit, un daut wie weeten, daut stemt met Gott sien Wuat, dan sent wie relaxed fa daut. Oba wan wie nich soo läwen, aus daut doa sajen deit, nich doano ons Läwen enjestalt haben, dan woa wie een bät onruhich, wan wie doaraun denkjen, daut ons Dach, dee rant opp eemol auf, dee woat aufrannen. Un soo, doa seenen wie daut, daut de Jeist Gottes, dee wirkjt en ons, wiels daut deit ons bewäajen. Galata 5, Varsch 5 sajcht et dit: Onse Hopninj es, daut wie derch dän Heiljen Jeist un derch Gloowen ver Gott jerajcht woaren. Un daut es, wuarom wie ons doa emma wada no dreien doonen un ons doa aun hoolen doonen. Un dan, un weet wie uk daut, Jakobus, dee schrift daut ons Gloowen, wan dee nich de Woakjen met sikj brinjen deit, dan es daut waut Doodjet. Dan es daut nich waut, waut ons waut halpen deit. Wan de Woakjen nich stemmen met daut, waut wie jleewen, dan es daut waut Ladjet. Wie woaren ons mol läsen en Jakobus, daut tweede Kapitel, von Varsch 14 wieda. Waut halpt daut, Breeda, wan een Mensch sajcht, hee haft Gloowen un haft oba kjeene Woakjen? Kaun sien Gloowen am dan raden? Dit es eene Froag fa ons. Wan wie daut jleewen, daut Jesus jestorwen es, wie daut jleewen, daut hee opp dise Ieed jekomen es, om Menschen to raden, nich om Menschen to vedaumen, om to raden. Un wie läwen oba nich doano, woat ons daut waut halpen, daut wie daut weeten, daut Jesus doa es, ooda daut wie daut jleewen, daut hee doa es? Jakobus jeft ons hia kjeene Auntwuat en daut, oba ekj jleew, dee Auntwuat, dee hab wie aula selfst fuaz kloa, nä, daut woat dan nich schaufen. Un hee jeit wieda un sajcht en Varsch 17: Soo es daut uk met een Gloowen, wan dee nich Woakjen haft, dan es dee doot. Dan halpt dee nich. Wan de Woakjen nich stemmen met daut, waut wie jleewen, dan es daut een ladjet Dinkj. Varsch 20, daut sajcht, daut es dit: West du noch nich enseenen, daut dien Gloowen onen Woakjen nutzloos es? Wie aula, wan wie doaraun denkjen, daut jeft een Hal un daut jeft een Himmel. Un daut sent de twee Städen, wua ekj un du, eent von de Städen, wua ekj un du fa de Eewichkjeit sent. Dan es doa somewhat en ons, daut leicht well ons bloos soo moaken denkjen, daut ekj woa je uk aul nich no de Hal komen. Oba stemmen miene Woakjen met daut, daut ekj daut nich woa? Ekj laus et hia väajen Sindach aul, ekj well vondoag wada. Jonathan Edwards, hee sajcht, es dit: Faust jieda natieedlicha Mensch, dee von de Hal jehieet haft, dee bilt sikj en, hee woat doa nich hankomen. Hee woat doa nich hankomen. Wiels kjeena well doa han, es daut schrakjlich. Jakobus, wie haben jrod jeläst, daut wan onse Woakjen un ons Waundel nich met daut stemmt, waut wie jleewen, dan halpt ons daut nich. Dan es daut waut ladjet. Wie sent jerajcht jeworden derch daut, waut Jesus Christus aum Kjriez opp Golgatha fa ons jedonen haft, wan wie daut aunnämen, wan wie daut jleewen. Petrus, 1. Petrus 4, Varsch 17, doa sajcht et, es dit: Daut es Tiet, daut daut Jerecht aunfangt. Dit es aul dan, aus Petrus noch läwen deed, daut sent 2000 Joa trigj. Dan haft hee dit jeschräwen, sajcht hee, daut es Tiet, daut daut Jerecht aunfangt. Un dan sajcht hee, un Gott sien Volkj mott daut ieeschte väakomen. Aul dee, dee doa jleewen, dee woaren daut ieeschte väakomen. Dee motten daut ieeschte väakomen. Un wan wie Christen soogoa motten jerecht woaren, dan haft hee een Froagenteekjen hinjaraun fa daut näakjste, sajcht hee: Woo schrakjlich woat et fa dee gottloose Sinda sennen, dee Gott sien Evangelium nich jleewen wullen. Ooda nich sikj doa nenloten doonen, om daut to jleewen, om daut auntonämen. Wie sent jerajcht jeworden. Gott haft aules jedonen, waut et brucken deed, om daut ekj un du nich woaren derwen veloaren gonen. Von Gott siene Sied es de Wajch op. Von onse Sied, un wie en ons selfst kjikjen doonen, un woa wie emma wada sajen, ooda seenen, daut rieekjt nich too. Daut schauft nich. Because wie haben eene fleeschelje Natua, dee meist emma well jäajen Gott gonen. Ooda veleicht soogoa soo sajen, daut onse fleeschelje Natua, dee well emma jäajen Gott gonen. Oba wan Jesus en ons läwen deit, dan ha wie waut en ons, daut ons emma wada denkjen halpen deit, wua wie orrajcht sent. Un wua wie ons endren sellen. Un wua wie Dinja sellen aundasch doonen. Wie läsen en Openboarunk 22, nä, nich 22, 20, Varsch 12. Dit es, wua, ekj woa noch lota noch en Galata, en daut fefte Kapitel gonen, om daut wie een kjlien bät bäta vestonen kjennen, waut daut hia en Openboarunk sajen deit. Oba ekj well ieescht nu Openboarunk Kapitel 20 läsen un dan lota en Galata 5, Varsch 19. Un wie aula weeten Galata 5, Varsch 19, daut kjenn wie aul utwendich, waut daut es. Oba veleicht halpt ons dit een kjlien bät toop to foten, om daut wie een bät bäta bejriepen kjennen, waut et meent, waut Johanes hia en Openboarunk schriewen deed. Daut sajcht hia en 20, Varsch 12: Un ekj sach de Doodes, kjlien un groot, ver Gott un dän Troon stonen, un doa worden Bieekja opjemoakt. Bieekja, wie woaren aun denkjen, wan wie Galata de 5 woaren läsen, dan woaren wie ons een kjlien bät, daut mau een bät seenen toop to foten, waut dise Bieekja hia bedieden doonen. Ekj woa fresch aunfangen. Un ekj sach de Doodes, kjlien un groot, ver Gott dän Troon stonen, un doa worden Bieekja opjemoakt. Un dan wort noch een Buak opjemoakt, un daut wia daut Läwensbuak. Un de Doodes worden doano jerecht, waut en de Bieekja von äare Woakjen jeschräwen stunt. Ooda en aundre Wieed kjenn wie sajen, aul daut, waut ekj un du beläft hauden, daut sent de Bieekja. De Tiet, waut ekj un du hia opp dise Ieed läwen doonen, doa woaren Bieekja jeschräwen. Daut es, soo aus ekj daut hia deed. Un daut sajcht ons hia, daut de Doodes worden doano jerecht, waut en de Bieekja von äare Woakjen beschräwen wia. Waut de Woakjen jewast sent hia opp dise Ieed. Doano worden de Doodes jerecht. Oba wie seenen hia, jrod ver dit, doa sajcht et, dan wort noch een Buak opjemoakt un daut wia daut Läwesbuak. Soo, wan ons Nomen nich en dit Läwesbuak bennen es, dan woaren dise Bieekja ons Jerecht sennen. Onse Woakjen, wua wie sent kort jekomen, daut woat ons Jerecht sennen. Doa es bloos daut Läwesbuak, waut ons kaun, wan ons Nomen doa bennen es, daut ons kaun aufhoolen von enne Hal jeschmäten to woaren. Un daut es ons Gloowen aun Jesus Christus. Because wie aula kjennen trigjkjikjen un sajen, ekj sie schuldich. Ekj hab jesindicht. Ekj sie jäajen Gott jewast. Ekj hab nich rajcht jedonen. Un dan hab wie Jesus doa, dee sajcht, wan wie no am komen, 1. Johanes 1 Varsch 9, dee sajcht, wan wie no am komen, hee vejeft ons de Sinden un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit, daut wie nich wada derwen en daut bennen läwen. Varsch 13 sajcht et, daut Mäa jeef de Doodes rut, dee doa bennen wieren, un de Doot un de Hal jeewen äare Doodes rut, dee doa bennen wieren. Un dan wada sajcht et, daut es de tweede, en de 12. Varsch, nu en de 13. Varsch sajcht et, meist krakjt deselwje Wieed, sajcht et, un jieda eena wort doano jerecht, waut siene Woakjen jewast wieren. Jieda eena. Daut sajcht nich, wua dee wonden, ooda wäa see wieren, ooda waut fa Hinjanomes see hauden, ooda waut emma, daut sajcht, un jieda eena wort doano jerecht, waut hee en dit Läwen jedonen haud. Varsch 14. Un de Doot un sien Rikj worden en Fiasee nenjeschmäten, dit es de tweede Doot. Un wan irjentwäm sien Nomen nich em Läwesbuak jeschräwen stunt, wort hee em Fiasee jeschmäten. Ooda en Hal jeschmäten. Wan irjentwäm sien Nomen nich em Läwesbuak wia. Soo, wie woaren no de Bieekja no jerecht woaren, waut onse Woakjen jewast sent, oba doa es ne Jeläajenheit, daut ons Läwen, ons Nomen woat em Läwesbuak nenkomen, un wan dee doa es, dan woa wie nich doa no onse Bieekja no dän Plauz kjrieen. Oba de Bieekja sent doa, un aul daut, waut doa bowen es, waut wie jedonen haben. Oba wan ons Nomen em Läwesbuak es, dan woat Jesus oppstonen un sajen, hee es jereinicht. Hee es frie. Hee es rein. Nich wäajen daut, waut hee jedonen haft, ooda wie jedonen haben, ooda ekj jedonen hab, oba ekj sie rein derch daut, waut Jesus jedonen haft. Nu well wie ons mol een kjlien bät nenloten, woo onse Bieekja von onjefäa wudd kjennen utloten. Ooda waut doa kunn aules bowen sennen. Un hia well ekj nich han, daut irjentwäa saul auntwuaden, oba ekj jleew, aula, wan wie woaren en ons nengonen un selfst ons bepriefen, waut wie jedonen haben, woo wie jedocht haben, woo wie jeläft haben, un wie opp eemol woaren aul daut opp eemol en de Bieekja sullen seenen kjennen, un doa kjeen Rada wia, om ons doa soo frie von to spräakjen, woo daut von onjefäa kunn loten. Galata 5, Varsch 19 un 20 sent Varschen, dee läs wie foaken äwa un wie seenen doa väl veschiedne Dinja, oba wie wellen een kjlien bät fresch ons doa eemol een bät nenloten, woo daut von onjefäa kunn utloten. Dan sajcht et, waut daut Fleesch fa Woakjen haft, es sea kloa. Ekj räd ieescht aul, daut wie haben ne fleeschelje Natua. Onse Natua, von Natua ut sent wie fleeschlich. Daut es bloos, soo aus wie aula sent. Daut es kjeena utjeloten. Wie seenen daut een gaunz kjlienet Baby, daut kaun maunchmol 2 Moonat ooda 3 Moonat oolt sennen, un daut haft ne Natua, daut schricht ut ne Natua. Daut roat nich, wan daut irjentwaut fält ooda irjentwaut es, oba daut haft ne Natua un daut schricht es doa. Wäa haft daut Kjint daut jelieet? Daut es ne Natua, waut metjebuaren woat. Un soo dan doo wie aus Elren de Kjinja lieren, om sikj to kontrollen, daut see nich doano läwen doonen ooda doano utfoaren doonen, aus äare Natua es. Un dan kjemt de Dach, daut see daut opp eemol vestonen kjennen, daut daut brukt een Rada, daut brukt Jesus, om ons doavon frie moaken. Un dan, un met daut kjemt de Nomen em Läwensbuak nenn. Wie wellen mol kjikjen, waut Dinja, waut Paulus hia oppnämen deed, waut aules von ons Fleesch komen deed. Hee haft daut ieeschte groote Dinja oppjeschräwen, sajcht et: Ehebruch, Hurarie un Onreinheit un een onbendjet Läwen. Daut sent vea Dinja, waut hee en dis 19. Varsch oppnämen deed. Dan wudd wie veleicht leicht bat doa komen to denkjen daut, oh jo, met dit hab ekj nuscht to doonen. Dit jeit mie nich aun. Mien, ekj sie nich, ekj läw nich en Ehebruch, nich en Hurarie. Ekj jleew nich, daut ekj irjentwua Onreinheit hab un uk nich sea onbendich. Ekj sie in pretty good shape, wan ekj bloos wudd bat hia läsen. Ekj sie, dit aula doo ekj nich, ekj sie haulwäaj fein. Ekj sie haulwäaj fein. Oba dan jeit hee wieda. Un hee, wiels daut es, dise vea Dinja, daut es soont, wua wie ons nich leicht met aufjäwen, ooda lang nich aule Menschen sikj met aufjäwen. Wie weeten oba, daut vondoag en eene Welt sea väl Schwienschet un Onreinheit väagonen deit, oba nu doo wie nich no de Welt kjikjen, nu doo wie no ons perseenlich kjikjen. Dan sajcht et Aufjettarie. Well, dan wudd wie sajen, wie moaken ons uk noch nich een Bilt un bäden daut aun, soo daut doo wie uk nich. Zaubarie, doa hab wie von jehieet, sent wie nich met bekaunt, doa hab wie veleicht nuscht met to doonen. Oba dan kjemt et bat daut säwende Dinkj, waut hee oppnämt, un sajcht et Fientschoft. Well, soont hab ekj uk nich, Fientschoft. Oba dit kjemt oba foaken dichta bie aun ons naun, wan somewhere waut deit, waut mie oajch sitt, ooda waut mie veleicht soogoa een bät sea dicht bie kjemt, ooda aunschieren deit, waut ekj jesajcht hab, ooda waut ekj jedonen hab. Un dan droag ekj aun mie somewhat een bät Groll, ooda somewhat met, un daut bewäacht mie. Ekj haud de latste Wäakj, ooda wia daut väaje Wäakj, something aun mie daut schwoa schaufen deed, because waut, ekj haud mearere phone calls, dee dieren stundenlang om Dinja trajcht to stalen en business. Un somewhat, ekj wort äwa dän aun eent soo, aus ekj schlopen gonen deed, daut somewhat schauft aun mie nich gaunz rajcht. Ekj haud somewhat von daut, waut doa nich rajcht jeschauft haud, daut funk aun met to foaren un daut funk mie aun to bewäajen. Aus ekj soo aus bäden deed, dan wort ekj opp eemol aun, daut Dinkj, daut funk aun met to foaren. Un daut wia oba soont, waut ekj, aus ekj doa soo läach un äwa derch denkjen deed, daut wia oba somewhat soont, daut ekj wudd han nich durft daut metnämen, because wan ekj bloos wudd sennen jeduldich jewast un han loten aules bloos jeduldich de Sachen derchjegonen. Un derch daut funk daut aun met to foaren. Un dan sajcht daut achte Poat daut Strieden. Striedich, ooda Habsucht. Soo, wan ekj lot Dinja metfoaren, dan sie ekj leicht reed toom strieden. Dan sie ekj leicht reed, mie selfst to rajchtfoadjen. Dee sull bloos mol soo doonen, aus ekj daut well, un dan woat daut aules schaufen. Oba dee han uk äa Rajcht. Un soo, ekj lot daut opp eemol metfoaren, dan sie ekj reed toom strieden. Habsucht, daut ekj mea, mie traft mea Ea, ooda mie traft waut Bätret, ooda ekj sie, ekj hab daut rajchte jedonen aus jana, ooda waut emma. Soo, daut sent uk Dinja, waut kjennen metfoaren un ons selfst vedoawen. Un dan daut tieende, waut hee oppnämen deed, daut es Wut. Un dan wudd wie veleicht sajen, no, doa hab wie nuscht met to doonen, wie sellen nich han. Oba wan wie ons selfst bepriefen, dan krakjt es dit, daut kjemt irjentwua met von Dinja, waut wie jleewen, wua wie rajcht sent, ooda ons Rajcht han, waut to doonen, ooda to sajen, un aundre Menschen aundasch, dan kjemt daut doaropp aun, daut wie daut een Oaja ooda eene Natua en ons oppwakjen deit, wiels wie läwen noch aula emma en dit Fleesch, en dise fleeschelje Natua. Daut woat well een Utbräakjen, un wan Wut utbräakjen deit, dan weet wie daut 12, daut sajcht et hia, daut Zank, daut jeft daut Zank. Ooda wan Zank es, no sikj sennen, daut aules bloos fa ons jeit, dan wan Zank aunfangt, dan jeft daut uk Spoolerie, un dan woaren Dinja utenaunda. Menschen, dee kjennen sikj nich mea vedroagen, ooda dee sent sikj doll fa eene lange Tiet. Wie seenen, ekj hab mol jehieet, daut Mensch sajcht, daut woa ekj jan niemols vejäwen. Waut es doa dan? Daut es de fleeschelje Natua, dee foat met. Daut woa ekj die niemols vejäwen. Waut doo wie dan? Un dan wudd wie sowes em Bad nenn gonen un schlopen. Un dan wudd wie Unser Vater äwabäden. Un waut doo wie doa dan bäden? Dan bäd wie: Gott, doo mie miene Sinden nich vejäwen, wiels ekj kaun jane Persoon nich vejäwen. Ekj kaun jane Persoon nich vejäwen, soo dan bäd wie doa: Gott, doo mie nich vejäwen. Daut es waut wie doa bäden doonen dan. Spoolerie, un dan sajcht et en de 21. Varsch, aufjenstich sennen, Mord, Supen, Fräten. Un dan sajcht Paulus, un soo sent doa noch mea Dinja, waut ons belausten kjennen, waut ons kjennen binjen, wua wie kjennen, waut aules en ons, en daut Buak. Wie läsen ons hia von daut Buak un von de Bieekja. Un aul dit, daut kaun soo leicht sennen, daut kjemt doa en dise Bieekja nenn, wua wie een Dach woaren Veauntwuatunk jäwen, un wan ons Nomen nich em Läwensbuak jeschräwen steit, un wie dise Dinja nich loosloten un aufsajen, dan sajcht et hia soo en de latste Poat von dän 21. Varsch. Ekj well dän 21. Varsch bloos gaunz läsen. Aufgonst, Mord, Supen un Fräten un soo waut mea. Ekj hab junt daut aul eemol jesajcht, oba ekj saj daut noch eemol. Dee, dee soo waut doonen, woaren en Gott sien Rikj nich nenkomen. Dit sent hoade Wieed. Dit sent hoade Wieed. Dee woaren nich en Gott sien Rikj nenkomen. Wie weeten, aus Jesus opp de Ieed wia, dan vetald hee väle Jeschichten. Un wie kjennen ons eene sea goode Jeschicht noläsen en Matäus 25. Daut es, wua Menschen komen sajen: "Hab wie nich dit jedonen, hab wie nich daut jedonen, wudd ekj nich een Rajcht haben, em Himmel nenn to komen?" Dan sajcht Jesus doa to an en dise Jeschicht: "Ekj weet nich, wua jie daut jedonen haben." Un dan komen dee doa han, dee ver Gott jerajcht sent. Un dan sajcht Jesus to an: "Jie deeden mie foodren, jie jeewen mie Kjleeda, jie deeden dit aula to mie." Un dan woaren de Jerajchte sajen: "Wua hab wie daut jedonen? Wanea? Ekj sie daut nich enjeworden." Un dan sajcht Jesus to an: "Aul daut, waut jie aun aundre Menschen jedonen haben, daut hab jie mie jedonen. Un wan jie mie nich haben, wan jie de oame Menschen nich haben Kjleeda jejäft, ooda Äten jejäft, ooda metjeholpen, dan hab jie Jesus uk nich." Doa kjenn wie ons daut aun spieejlen. Hab wie daut jedonen ooda nich? En Reema 6, nä, Reema 2, Varsch 6 sajcht et dit: "Dee woat en jiedren doano beloonen, waut siene Woakjen jewast sent." Waut sent miene un diene Woakjen? Woo sent dee? Wan wie ons dit väafieren doonen, ons Jerecht woat doano sennen, waut en de Bieekja von ons Läwen jeschräwen steit, von onse Woakjen jeschräwen sent. Un kjeena von ons es fähich to stonen, to bestonen ver Gott, wäajen daut, waut en de Bieekja jeschräwen es. Kjeena. Oba wan wie no Jesus gonen un am aunnämen, am en ons Läwen loten läwen un froagen Gott derch Jesus Christus om Vejäwunk, dan, de Bieekja sent doa, oba dan sajcht et, daut ons Nomen es em Läwensbuak, un dan woa wie nich derwen doa han jestalt woaren, wua kjeena von ons well sennen. Un soo, wan wie ons dän Wajch mol selfst een bät nendenkjen, woo woat mien Buak utloten? Un dan woa wie mol kjikjen, woa wie ons Galata, daut 19. Kapitel, woa wie ons de 19. un 20., 21. Varsch mol een bät äwakjikjen, un dan woa wie ons selfst froagen, woo sitt et met mien Läwen en jeweenelje Doag, en Auldach? Aun Sindach, jo, dan sent wie hia aula toop en de Kjoakj un wie läwen, sent ons goot, wie bejreessen ons un smilen, sent mootich. Oba ekj jleew, daut schot nich, wan wie ons noch mol selfst een bät nenkjikjen, woo sitt mien Buak? Von dise Bieekja, waut doa em Jerechtsdach woaren väajestalt woaren. Woo sitt et mien Buak? Han doa aul Dinja jeendat en mien Läwen, daut aul nich mea soo väl Onnormaulet en de Bieekja nenkomen, ooda soo väl nenkomen woat en mien Buak, waut ekj onmäajlich ver Gott em Jerecht wull sennen? Haft daut aul gechanged? Ooda sull doa noch mea changen, om daut ekj mie woa kjennen freien to dän Dach, wan ekj dise Welt veloten woa? Mucht Gott junt aula toop säajnen un well wie ons Tiet nämen, nenn to denkjen, woo onse Bieekja woaren loten. Gott met junt aula.